الحمد لله القائل كل نفس ذائقة الموت إن لله وإنا إليه راجعون لنك حديث الإفتار بيغومغا ألاكمو وسنون تنياني وياغن سانان تنياني وصندو منقاسان تنياني منتفو سكونغما ألاغنا كيبنيا سبحانه وتعالى ألاكمو كاللين يندو كتاغدي نعم الموت كاللين يعني الله تعالى نجد كيبنيا واجبي نجد تليفون كما أغوصو تباني anari anodo mani fata walante fo bakke anodo yaqum pata anodo romum pata anodo kinani fata anodo khananim pata kallen nari anodo kharam ko hiraga ani fata ani utu bakko maga o yimme ya khengi o yimme ni yetona digi kine allah subhanahu wa ta'ala kalle allah de nya wajibi nya telefoni sukamma sukallaya asune kalle ketemmeya kebe go dangata onan dungeti Allah gana kebe rekuto Allah kuma o sinon tonyani o faba kalle o garammo kalle kengeni Muhammad Touré igatini Muhammad khumbage fati bamako khumbene 10h Ahmad Kabajiri tegede ko iya firndin den deberini qarim mada ke bonne cheikh ngede conseiller bekini amma bono falle sigan qarange ni fosu deberini foke fasuya ado simmando faba Abdullah ballaga hinna khafati kundu asun qaso ken sun qaso nya fay ko kharam ko khadaga ore allati galla yande deberi abe wagati so aga tuwanu ngalla iga khayfarum sigira mutu igo bakka sanko nga igo walla katti kande yenkille iga seberini tora suga nyani ya sefe suga kongini danga igo sondo mumbirandini ti Allah kitabenga igi noro no ti dina noro igo ya gumba kafinkinga iga Allah haqqun koynoy iga sikki wuronde kiye oga kisini mogobe iga koynoy oga labuten kitta mogobe igo kabana nantona magatara Allah komo tuwanan kallende kalle sunte bana tuwana ngana kara kammu ngunwa tuwana ngana kara nyinye ngunwa tuwana ngana kara iblisa kontana ya ganya galini bawni akempa gede kille ya kitaga soron sankundini tuwanu nganto na dimmabe Allah komo hadisenge Bukhari no awo muslimu no Abdullah ibn Amr ibn al-As ga kongo nanti de mugo annabi sallallahu alayhi wa sallam nanti tuwahun sankuye afeti nantallaga tuwahun mutubaka tuwanon sondo munga la ati tuwahun sankuye ni tuwanon kallenyai musibon tono nga aga yimmuton kitta khayfarun karafalla nabi nyimmun karafalle aga tuwanon kallen bakka mallante tunu magantanya serebegi valerin tuwalo iga sigira kebe ati tuwano ngana kara tuwahun sankunu kenyai tuwahun qayankara tuwano ngana kara soronne tuwan belni allan kannan belni fubeni geme khara soronni yaragana tuwano isan kuntonyani ina ille soron sankundini Allah komo Allahu ta'ala ngire ko subhana suratu ra'di no nanti gama wori banke Allah ga nyinye ken naga sindini bakate tunga Abdullah ibn Abbas ti nyinye naga sinde tuwano kallenyani kenga Allah komo na'am Allah komo are atharuninga Ali ibn Abi Talib ga ko radiyallahu anhu nanti tuwano ngana kara kumme yogo Allah garo dinanga fusulan takhasutini keta Abdullah ibn Mas'ud nyako radiyallahu anhu nanti qad tuwaghul laga tuwano nga birambe ga khawre qad doro gantintiya igana kara dimma be di tuwaghun daga birambe Zaid ibn Sabit ge fatike tuwana qore Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma asiga khaburan kam birambe ge de firndi ati tuwaghun nya fagero kumme ngalenki Allah komo sonin kara kusina legeron qawano waju otu anonga me battatelle kundu khirndindano khirisun nyimmeni fubeni genyi barake kam awo seren konon dini ayan jotindini fubeni ga sikki ga dinan sankini igedi wiyin sunya golle suntiya illa na dinan nya sank kun kallenga na ko ngana sinon diniya
ille kere garna nyankin salo akoti maga Allah yandi gollende beri sugandinde ganne kalle matirndinde ganne Allah no kulumunu uto ndaga tuwa hunto maga khirisu kuna to hinonga ino warakille ina Allah koyoy o faba daga mogeri video ke waraka gere wori do agere sere khannu be kinoy bawna fati keta usuna golliti sere khannu be agedi togoda ko garam mo Abdullah bage fata agere sere khannu be kinoy ogedi sanki Allah komo tuwano nyani kande fongoga kande netiya ogana leseme ogana liri annabi nyum kayma gantallo mo nyani tuwano ngana fati annabi khayenya faga bulini keta ga nyemene الله تبارك وتعالى الذي جك يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات ودمور السلام سمغا أسنان دوا أفا بكدنغا الله غهنني الله غنيمبانا مغا أغنى يحقق غادو سربينغا أن نيمبو فابا مغا دي دونا تغاندا كيتا كي أنونو مغتو أتوانو أمليا فاقي دغا كيتا ili tuwa hunin daga agere darsuni be ni to oni terinka ananya daga sadaka jariya agere conseil ni be ni kini o sungoliti conseil ni kuya ananya daga sadaka jariya ano nafa qolante fofo sukongo makebe gallinge Allah da Allah yande kinoyi Allah yande wutu kudo kallen nan tongoy jarabi en nan tongoy ona simma annabi kallenga sallallahu alayhi wa sallam annabi ge fati kotabe sahaba ni sugenya mogobe musibo gana komen kita agencha annabi kalle tongunya na ayediki oga daga mogobe bireyen no tuwano ngana ni bakkono ga konun tenyani aham min tenyani ajotin tenyani ma Allah yandenya فابكاد سنقصو كسومي ما كوبيتو في الليل رباني الحمد لله أدي وينسني الدعوة إلى الله وإلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى ندخم بانديريا ورمورو سلامي سمع أسندوا أفابكدا الله غهنني أجد تغفوني بيني تغو Allah ganne bereke rona toko foninga korono kilun tori korunga tuwano nga sikke sude debero yummotoni yada iga wuya nyago sude deberi o yadanga odo sarano neme haqqu ono sarano haqqun tunu kamma ono romodi neme haqqun kinni kamma odo yokhullo mon neme haqqun kinni kamma Allah haqqoni tunu kamma annabi sallallahu alayhi wa sallama obetini de kamma oduna sirono kamma ola harasirono kamma iyane ke suya nya gonde berini iga kongoda ola ntitugana mona duwi danga oni koren korosi birambe gere sigira be faga yimmotonda o gan sigi korenda birambe gage fatini korento khari daru ni kenya ko o sunte to ko meno korunga nyana fa ban kallano mi gantenyana lenki sheikhin kore ini khillina talati meni nyani igafa banta birene ifa ba fati kallenyani Allah ga hinnene Allah ta'ala nganyam pana maga ado silamin purenda mansu obeni ga birenga Allah ga ne jarebi entongono na kallenyo da tume ko tabe kallenga na nyutu aga nenyo de Allah na khallingen o duwada ado silami suge fatina sama kani atorin tenyani ما أدعنا تلا كي تلا يندنا إن لله وإنا إليه راجعون اللهم عجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها اللهم اغفر له ولجميع موتى المسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم واعفيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله